Ég ætlaði nú að hugmyndi var að reyna að hafa okkur alltaf alveg rosalega unga sko. Já. Og svona ég gekk misjaflega, Þórður í hérna fermingarmyndina Þórði. Já, já. Og fermingarmyndina mér hérna líka. Já. Sigur í gerð þegar hann var kominn í sko diskóið. Já, hann er ungur hérna. Já, hann er ungur, þannig að það er bara í eitthvað. Já, yngri heldur bara. Í bæjarbíó. Já, ábyggilega. Þetta er svona 72 eitthvað. Já, við spilum minn hjá Saltvík. 71 var hér. Jú, það var 71. Já, það var. Okay. Hverju voru aðrir í því bandi en þú? Það var Jenni Málari sem að, hérna... Jenni, já. Já, var að bassa og hérna, svo var Gunni Stubla á trónum. Já. Svo skeiði þeim þetta á Saltvík að... Það var að slá bassatrónum og festið undir skáfunum. Svo var Þórir að syngja, Þórir Geos og það var bara sappalög og... Býttu, var Þórir var í bandinu? Þórir Geos, já. Já. Og já, við vorum bara... Það voru ekki fyrir neitt. Já, og gítar. Já, og ég var bara að svo. Já. Byrjaði nú 10 ára gamall. Já. Stofnaði fyrsta hljómsveit. Já. Hvaða næstu úr Reykjavík? Akernes. Þú ert að Akarnesi? Já. Svo flöttum við til Breiðholt sko þegar ég var 12 ára og það var ég ekki að byggja það. Nei, þannig að þú ert svona frumbyggja það. Ég er frumbyggja það. Ég skil. Og býtu, þegar þú flyttir til Reykjavíkur, byrjar þá að... Þá flyttir það, varstu byrjar að spila gítar það? Já, ég byrjaði bara út úr á þessu sko og hérna, af því að... Það væri vel eitthvað sem ég átti við bara í æskunni. Það er gott uppbyndi og allt það sko, en þetta var bara mín aðferð til að náttu fólk til sattur. Ok. Akkur er tapaður tengslum við? Ég, það var því að byrja að stama, mjög ára gamall. Já, og varst fyrir kannski bara einhelt út af því? Já. Ég skil. Já, og móðið mér hringdi bara í skólan og baðið mig að læra ekki lóta að lesa upp sko. Já. Svo losnaði ég að misti áhugan á þessu 20 ára sinna bara og... Já. Þetta var áhugan á. Ég skil. En ég var alltaf gerði bara góða gripi, sko, gott með gítarnir. Já. Alveg frá upp á þessu tjóðu. Vissi Halli bassaleikur af mér, sko. Halli Þorsteins? Já. Hann var í Blöskrunni og ég hefði byrjað allt í. Já. Og hann dró mig inn í... hvað hefði þau aftur, hérna? Lillir mannstakarinn. Já, já. Svo var hann búið í Eggina. Já. Og þá sagði hann, ég kem með á steinum og kom með. Ok. Þannig að ykkar samstarf Halla, það er svona undanfari Eggarnas? Já. Það var það, sko. Hitt var alltaf gaman að hinu, sko, fyrstu hljómsveitunum, þetta voru fína hljómsveitir. Já. Og menn verið nú mismunandi í, svona. Já, mismunandi aflega í þessu. Já. Þetta var bara mitt verða listamaður. Það er bara ég búin að heyra hæst og þegar sem ég verið að reyna að vinna aðra vinnu. Já. Farðu bara, þú ert listamaður hægt þessu. Já. Ég, þú varst aldrei svolítið ákveðið lítið bara strax. Já, það, ég bara kann ekki dammar. Hvort sem eru ljóðteknmyndir eða gítarleikur eða hvað það er. En ég man eftir því þegar þú varst að byrja, sko þegar maður var fyrst að sjá því, sko, þú varst rosalega framanlega sem gítarleikari. Já. Og gerðir ýmsar hluti sem maður hafði aldrei séð á þess. Og sá ekki fyrir mörgum árum, sko, bara 20 árum seinna. Og ég ætlaði einmitt að taka það upp á hérna gítarleikstunni, þegar ég kynni þinn, og spjalla aðeins um það. Já, það er meðal annars. Meðal annars í hérna hugsýnlæginu til Lárus, sko, fyrst. Þetta hafði aldrei verið gerst á þess. Ég vissi að þá var ekki vann heilum til það sem að menn hafa síðan eld, sko. Eins og Greg Há sem ég held hann mikið upp á. Jazz gítarleikari. Hann eldi vann heilum, fór svo að læra jazz. Spilaði alltaf hratt þar að maður getur hlustað hann einn dag og svo hætti það. Já, já. Og fleiri, sko. Væ, hann lærði hjá Satriani. Jú. Og það var gaman að fylgjast með þessu og fann heilun með Eruption sólóið, sko. Já. Ég skilaði fínt. Þetta hef ég sett inn á Facebook sem hef verið aldrei virkur, sko. Þegar maður síðustu daga því að þetta er fjárhásæruleikum út að nýri íbúð. Já, eftir fluttu, nýr fluttu. Ég er fluttur, sko. Á vatra til 40. Já. Það er fína í. Það er hérna rétt hjá það? Jú, það er bara hérna aðeins og